Баба ма заградку, нє барз велька, та сом єй правел кодзеяки ставки да мож цо вецей квеца, на даєдне можу буц видзец, видзец и 10 и так. А мушим вам повесц же кед вельо сом, єдно време сом робел у Вербаше, вельо сом путовал по терену. И видзише ми же дагдзе у Суботици, коло даякей викендици, я видзел таке цошка заяци, говлї, алє то було 80-их рокох, я мал вельо роботи, ище нє було нам до заградкох и до квецох, а тераз сом уж у пензиї, и я вец то почал ставки, та реку, айде я то украшим и даякого заяца, и так то ше преширело, и я то почал робиц. И то мнє ше попачело, тераз паце то, єдна може буц то говля, то нє така велька фиґура, я то правим зоз арматури зоз 6 милиметри. Кед уж цошка векше, бо да ше нє криви гомба, як то твари, идзе 8 милиметри. А кед уж таки конь, якого будзеце видзиц у кочу, то уж мушел буц зоз 10 милиметри зоз того. И мнє то ше так попачело, вец то и дзецом, и кой даяки сушеди, родзини, и я то так направим, и наплацуєм, я так, айде, гей, уж кед таке озбильнєйше дацо нє робиме. И так я, ево, тераз мам ту и понаправяно, як видзице, конїки и таке койцо. А тераз вам укажем, мам ту говлю, гей. Уж я ю скрал и почал сом ю. А може буц ше опитаце чом говлю. Говлю найволїм. Знаце, говля ме подсеча на дзецинство нашо. То говля то таке як наша домашня, як бим поведз, птица. Знаце, кед зме були мали дзеци, алє баш мали, родичи ишли на польо, ми оставали зоз бабами и дїдами. То нам були и перши наша школа, або нє знам як поведз. Бабуцо тото, дїдуцо гевто. Компютери нєт, нєт анї телевизори. Ище єдна часц анї струї нєма Керестур, айде да повем же окраїска худобнєйши. Та то так, таке було и образованє, а дзеци були вше таки, знаце, вше би цошка знац. Я раз реку, а бабо, поведзце и мнє, же, а як же ми пришли на тот швет? Гавари, цихо будз, говля це принєсла. Бабо, говля ме принєсла, бо ме се говля принєсла. Гей, а, реку, цо, то свята, гавари, птица, вона ноши дзеци. Бог кед пове же однєсце там дзецку, вона однєше. Та цо же, бабо, як? А пущи до комина, а бабо, гей, до комина, рано дзецко плаче, мацо вжала и готове. Алє бабо, нє бабай ме, док вирошнєш, та ци будзем далєй приповедац. Но та так мнє баба, я одтеди ми вше цошка тота говля, и може буц то и у нашим народе таке. Но нєшка нє мож дзецом се таке приповедац, вони на компютерох, на тим, гвари: „Дїду, нє лупетай.“ Гей, так, но та, ево и я так говлї. А баба ми гвари: „Дїду, охаб ше тих говльох. Баш тих ньох“, заш вона видзи же я круцим говлю. А реку: „Бабо, чом?“ А гвари: „Ми уж стари, дїду, най нам тота говля дацо принєше.“ А реку: „Бабо, нємай бриґи, я пред пар роками комин замуровал. И зоз тим нєма.“ А наисце то наша говля була така наша домашня, любела озда и парастох. Знац, вона вєшенї з ластовичками пошла, алє на яр ше врацела и то бул знак же жими вецей нє будзе. Парасти иду орац, говлї, як под команду. Кажда за єдним парастом до бразди, вони ору, да єдна миша вибеґнє, да єден хробачок, вони ше наєдза, знаш. И вец о єден час, кед уж озда им досц, дзвигла ше, як да сцела поздравиц ґазду, дзвигла ше горе и облєцела понад конї и до валалу. Нє дзвигала вона ше барз високо, так, знаш. И параст попатрел на ню, та аж єй завидзел. А ти уж идзеш ґу своїм дзецом, а я мушим до вечара по тей бразди за тим коньом ходзиц. Алє пред вечаром говля пришла заш. Заш до бразди, а були вони исто, нє хпали ше по три. Єдна за єдним, за сушедом друга и вони то так, гей. Но та так, ево, видзице, остало ми шицко правим, тоти фиґури, алє кед говля, то, гей, но, могол бим повесц младим же кед, гей, та най приду до дїда наручиц говлю. Може буц, но, добре, дїдо ше дакози шалї. Е, тераз, пачце як. Я кед цо год нарайзуєм на лесони, то шицко мож зоз арматури ше круци, гей. Е, вецка я да ми, цо я знам, да мам даяки ориєнтир, та накладзем брої и кельо длужина, и так вецка мам ту я готови таки длужини. И тераз, ево так, тераз можем вам указац як ше то криви и кед я тоти шицки пополнїм, покривим, вецка ше зоз апаратом єдноставно зашвайзує и Чим то далєй осмица, вец би дакус вецей чежше ше. Е, тако. Тераз почнєме дакус лєпше. Паце, тераз є поварена. Ище є цепла. Так. Видзице. Тераз ю треба ище з другого боку обрушиц и нормално фарбиц и чека свою заградку. А то говля, то, ево, те, як би зме поведли, то є шеста. Ево, тото та говля. Видзице. То 2 годзини будзе так випатрац и тота, кед будземе робиц, гей. То є то. Пак, видзиш. А тераз вам укажем то цо ше тиче говлї. А тераз вам лєм кус дакус причекайце. Видзице то. Ище треба постоя, але добре. Узмем да укажем цо є. То була говля. А паце, на тим боку мам. Видзице, ту тот конїк. Ево, паце. То вон. О чим сом знал же, а то вон, паце. То є ово шаблон. Так, не, то исто так. Як ше говля, так вон ту поварени, поробени. Так исто, заяц бул скорей нацртани, та озда є пре, ево, видзице то. Заяц, и вон так исто бул ту вирайзовани. На тим и то ше кривело, варело. И ево, то є то. И вец кладземе до заградки, поклонїме дакому, дахто кед сце дацо вец. А єст и хлапцох младших як я, та знаце цо робя. Приду та позбераю ми зоз заградки, та озда нє барз знаю нарайзовац. Та однєшу, та вец вони райзую, вец ми враца. Тото мойо дому, а уж було и так. Але ево, мам и у Суботици, у дзецох и тоти фиґури. А, ево, мнє ше барз пачи коня, гей, це озда зато же сом ковач, та сом такого малого, там мам велького у кочу, и то є то. Ала, так. Ево, то є єден таки гоби, ище стари кочи, зберам по валалє, але то чежко найсц, може буц и зоз штирох лєдво єден зложим да, гей. А ево, дацо ище останє. Так, видзице, но.